sa 0950-049-7596, 0995-027-3997. Yan po ang sa indong aapudan. And sa ngunyan po, ang uran dai talaga nagpapaawat Kaya sa satuyang mga paraan tabay, bago po kamo magluwas, magpasiguro kamo kana sa tuyang panlaban na sa uran. Syempre pa, yaon dyan ang kapote sa mga nagmumotor. And ang payong importante yan. Urog na po ngunya na may pandemic kita, bawal po magkasakit, bawal mag-ubo-ubo, magsipon, magkalintura. Ta kung igwa ka po kayan, posibleng sabihon na igwa kang COVID. Kaya ingat-ingat po kita ha, and sa mga motorista, sa mga nag-aano ngunyan mga tugang sa mga nagda-drive, mag-ingat-ingat. Ngunyan po mahal nason ang tinampo. Sa satuyang tutukaron ngunyan, ang Land Transportation Office, igdi sa Laogan, Syudad ning Naga, and LTO Pamplona, nagbabaranggaan, ini may connection mga tugang kung ano talagang area ang kaipuhan lang magpa-rehistro, igdi po sa Naga or dyan po sa Banwa aning Pamplona. Iyan pala na may area yan. Kaya kasubago nakaulay ko si ang tagapamayo-ka na Pamplona. Ang sabi ni Sir Nero Claro, ang kaipuhan magpaliwanag na po kani si Regional Director Rances para maliwanagan ang satuyang mga paraan tabay kung sain talaga sinda maduman. Saro po sa isyu ngunyan, igdi po sa Laogan, Syudad ning Naga, si mga nagpaparehistro palan igdi, dapat ang sabi, sakop yan ka na Pamplona LTO. Alagad duman man sa pili, ang sabi duman man dapat magparehistro kan sa indang mga bihikulo ang mga taga Syudad ning Naga. Kaya kaipuhan talaga linawon kung sain talaga sinda maparehistro, hulit nagkakariribong lugod, and ang iba po mga tugang napapagal kung sain sinda maduman. Anyway mga tugang, sa oras na 10 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Kung anong daw ang buwan namanong report? Nasa linya ngunyan ang sakuyang partner, Ronron Enon. Good morning. Thank you. Salamat. Good morning sa mga tagantabay. Kumusta ka? Rupit ka? Malata, masa kasi ipigpos ako na. Oo, nalingawan mo palan. Sabi ko, nagpipinunto kaya minsan. Magalit ko sa bago, masaan pinampo. Kung di ka nagmamadali, di nagmotorsiklo ako. Oo. O kaya nagmumotor ako papuli kan sumago. Eh kaya sabi ko may pwede man sanang gamito. May sasakyan man lang. Sa bagay, dahil man inaasahan na partner na arog ka ni ang bulos kang uran mo niyan. Yung biglaan talaga. So magayon ang panahon. Kaya sabi ko iba ng kumunay ning naka-stocking bagang puti. Oo, alangan man na mag-commute yan, partner. Naka all white. Sabi ko, makiuli naman na sa imo na ibanan. Napapangirit nga ko sa imo, nangangadji ako sa bago. Duman sa second floor. Sige ka man dyan taram. Sabi ko, pasod pa, mama. Oo, akala ko kung sisay naman kaiwal mo. Sabay pundo ako. Nagngirit na lang ko sabi ko, nalingawan mo palan si First Communion kang uni kaiha mo. Hindi man kay si David Mandit maapod. Apod sa nag-apod. Miss ka, namimiss ka man garo. Bueno, totoo dyan yan talaga sa kuyang report. Ayaw mo kan sa ugma. Iyan ang topic kan gabostang nakakaulay dyan sa SM. Ining about sa pagpapa-register din sa sakyan. And sumago, yan man nga, ay kansugma nga, yan man sinagin mayo na topic ta sa program kan na bagong manuaan na
nagiging dakulang problema dahil reklamo ko niyan sa social media, sa mga radio stations, ining istriktohon na pag-inspect sa mga behikulo na mapa-registered consent ng sasakyan. Ang pinaka-proseso, bago ka malaog sa transaction sa Land Transportation Office, kaya po nag-agi mo na sa emission test. Ang pinaka-unlong sistema, maagi sa emission test, pagkatapos maagi duman sa manual inspection. Ngunyan, gini mo ng one-stop shop ang dating, ikaw na magkakita ng duwang private motor vehicle inspection center na yaon dyan sa Pamplona, sa igong bagong bukas digdi sa Manuang Kanpili. So ang si Sayman na gustong magpa-registered, bahala ka magpili kung saan mo gusto, sa Pamplona o sa Pili. Kaya lang ang nakwatan report, ang pinaka-istrikto na naglulos na kalong kayo mayo din konsiderasyon, iningyaon sa Pili. Just imagine na igwaning brand yung sasakyan. Igwaning insidente dyan na bago ng sasakyan, dahil nakapasa naman sa inspection na pikandakan inspection center dyan sa Manuang Kanpili. Paano kayo na bago na makapasa? Oo, imposible yun yan. Yun na nga na yan. Kaya iyan ang nagiging reklamo. Kanya-kanyang strategy palan. Ultimong wiper kan sasakyan, kabali sa pinag-check na pag iyan, ikisan kan inspector na nag-i-inspect kan sa imong sasakyan, an mandata, pag nag-failed an sa imong sasakyan, di nagbayad ka ning 1,600 pesos. Pag nag-failed an sa imong sasakyan, maluwas ng recommendation ang inspection center na ayusun mo ang mga minasunod. Alam mo, baga kaya may maluyang preno mo, wiper mo kaya luma na, kalbo na ang gumakan sa imong sasakyan, may nagtatagas ang asayte sa makina. So ayan, kinakaipon mong ipayos, kaya lang ang mamundo digdi, kaya po anong magbayad din ka mga. So itong 1,000 na, labi sa 1,000 pesos, ang babayadan mo, 900. 900 pesos ang pagbalik mo otro transaksyon, kuning kaso, pinayos mo na. Kaya doble ang bayad. Kaya dapat pala SM, bago ka magdiyan sa inspection center, dapat siguraduhin mong karegladoan sa imong sasakyan. Para dai ka na magbalik-balik. Bako lang, dahil madoble ang bayad. Kapag nag-transaksyon ka na nagbagsak ang sasakyan mo sa inspeksyon, dahil kaligtas sa bayadan, mabayad ka otro. Kaya ini ang reklamong nakukwata. Kaya nga ni sumago nag-enro kapag aapudan ko sa, dahil ko nakukontak sa telepono si Sir na Eric Campo, kan LTO Naga, kung anong explanation ninda about dita, siyempre may knowledge ninda kung ano ang pinapasunod kan mga private motor vehicle inspection center. Kaso bago tabi ron, inapudan ko si Sir Eric, garo may meeting siya ngunyan sa LTO, ay sa City Hall, yaon si Regional Director Ranieses. Kaya daw sige sila rin kan na telepono. Kunyan, iguaman ako na kuang informasyon na dyan man sa Pamplona, may magayon man na style. Medyo may konsiderasyon. Ano style, iguanin mga pumasindang mga eksperto sa sasakyan. Halimbawa, mekaniko, bago isasalang, imamanual inspection, ito bagang ikot-ikotan na kan mekaniko, na dahil ka pa maagi naman sa computerized inspection. Sasabihan ka na katong mga trusted person duman na may knowledge sa sasakyan, ini po ngayang guma mo, pag sinalang mo dyan, dahil ngayon malusot. Ini ngayang wiper mo, pag sinalang mo dyan, dahil ngayon malusot. Ini ngayang ilaw mo, sabi mga pigmomodify ba lang yan, ini ngayang ilaw mo dahil ini pwede.
sa bawal ini sa batas kan ini paggamit ng mga ilaw dapat si standard. Kunyan, kung ako nga sa imo, dahil mo na paglaog. Kung kung desidido kong ilog yan, ang sa imo yan. So, ikaw ning nag-advise. Diyan man yan sa Pamplona. Kung ilalaog mo na kabisado mo man na talagang dahil man mapasan sa sakyan mo, madudubli ka sa nasa bayad. Sayang kang 900 pesos. Kaya, nagiging pasakit ini. Ining ang pinaka-problema rin di sa mole, bining mga lumaan ng sasakyan. Na talagang daw, no mong paayos gayon. Talagang madidipisilan. Lalo na yung mga jeep. Oo. Dahil mo yung mga nag-aaging jeep digdi sa Magsaysay, sa Kudyan, sa Pransya. Ruluma na pating maraya tabi ron. Kung aning disenyong Pinoy, sipon mo ang disenyong Pinoy, ito bagang haliputon baga na jeep. Ay panon pa yan ni Ferdinand Marcos, yung disenyong jeep na yan. Kung mag-agi talaga yan dyan sa Private Motor Vehicle Inspection Center, ay talagang siguradong madidipisilan. So kada ko lang nag-apod sa to kayan, mga concerned citizen, pati si Doc Minting Ramos, nag-apod sa to kayan sugma, kabali sa mga nag-apabot din sumbong na napano, na apisang na nagbagsak na sasakyan mo, kinakapuan mo pang magbayad. And sa pag-control mo pagbalik, mabayad ka liwat ng 900 pesos na kaning magpanagos sa imong transaction. So, sa na yan, SM Oliver, kung makakontak kita ng official kan LTO, sama po yan sa mga dagbang na reklamo na ipinapabot sa tuya na talagang pasakit sa mga operators. Sagod mga may kagsiniri sa sakyan ang bagong kaagadan mo niyang kan LTO na i-computerize ang pag-inspeksyon sa sendang mga bihikulo. Yan ang report. Ini po sa Ronenon. Salamat partner Ronon Enon sa dagdag na impormasyon. Nagdara sa to sa oras na 20 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Dagmang man giraray talaga ang nagrereklamo in connection po sa pagparehistro kana sa indang mga bihikulo partikular po igdi sa Laogan Syudad ning Naga dakol na riribungan kung ano po talaga ang proseso and sain po talaga sinda maduman ta ang ibangani na dodoble gastos. Dapat ang LTO magpaliwanag kani kung ano man talagang area ano. Ang sabi kaya binanga ang area na dudumanan kana mga taga Syudad ning Naga as na pagtarain na Banuan igdi sa Laogan probinsya ning Camarines Sur kaya ang iba nabubuyo ano kung magduman sinda sasabihon na dumuman kamo taduman kamo kaipuhan magparehistro kaya dapat maaraman ta ano ang nasambit na kapaliwanagan kana Land Transportation Office igdi po sa Laogan Syudad ning Naga araatyan ta kaulayon ta si Sir Eric Torricampo. Bangon Banwan Report. 22 minutos makagi ang alas 9 nasa linya man mo niyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Morning sa mga parantabay. Mauran na pagkaaga tabi Carlo. Hindi po, mauran talaga ngayon na pagkaaga. And kansud lagi kang panahon. Siguro, darapay ni kang amihan. Oo. Amihan. Kaya, hindi ito ma-predict kung saga ba mag-init o kung saga mag-uran. Pero ma'am, sudma, daw malibot-libot si Huyop Kanduro sa Banuan kan nabuha Camarines si pagsangat kan mga tao doon sa pag-abot kan grupo ni Senador Alan Cesar Cayetano kay baan sa iyang magayon na esposa na sa mga Bicolana na si Congresswoman Lani Cayetano. Kay badigdi si 2nd District Congressman Elrey Villafuerte, dating Congressman Salvi Fortuno, as in si Luigi Villafuerte. Dahil lang nakakansod si Government Villafuerte yung litagwang matapang lakaw, alaga din direct kang sa iyang absence, yaon si sa iyang tugang and si sa iyang ama na tudungan ang libot niya sa loob na probinsya. Ang kapuyuan ng kansod mo akan kalakawan kan mag-agum na Cayetano dito sa loob kan Bicol. Actually, ang sindakan sud mang pagkaaga sa Legazpi.
kung sa naglapagan ng sa aeroplano. And nakipag-meet up si Governor Bicara and may discuss na sinda ng kumbaga mga certain topics, mga certain concerns. And pagkatapos kayan, nagpasiring sa banuan nga nagwa tanganing itauman ang ayuda sa mga BHW, sa mga barangay nutrition scholars, sa mga pastor na ang sabi kang magagum sa frontliner sa sinda ang mga pastor na ni ma'am yun yung libot-libot sa mga police station so sa mga opisina kang gobyerno tanganing kumbaga magtauning kumbaga spread the word of God kaya sabi nila despite na dawa sibot sinda sa kanilang trabaho dapat gumanda dapat giraray ni at least 1 hour or 1 hour or 2 na mag-contemplate and kumbaga mag-ngayo ang sabi nila. Mga kasud na, si mga payag ni Congressman o ni dating Senador Alan Peter Cayetano, itong nakuha, and ang sabi niya, ang paglibot-libot nila ng sudma, mayo ini yung kumbaga kolor politika, ang sabi niya, responsibilidad niya ini, kasi agum, sa sarang Bicolana, kumbaga, ang sa iyang advocacy sa iyang pamilya, iyo ang pagtabang dito sa Bicol. Inulit sabi niya, pasalamat na ini, kung pa kang sendang ama, nagdalaga ni Senador, si Kompanyero Cayetano, si Senador Rene Cayetano, pagod sa iyang hermana na si Tia, pero nila sindang ganag di sa Bicol. Kaya kumbaga nadagdagan naman lang kang pagbindikulanan ni Ma'am Lani, kang Rasuman, kaya ayuda kan sudma nagkuran sa mga taga-Nabua, and pa na dyan matapos, and mapasiring pa na sila sa iba pang partido sa Bicol, partikular sa Camarines Sur, tanganan katod pa ng ayuda, kung doon sa mga nagkarat-karak ang bagyo, COVID-19 na ini, nakadakol na, kumbaga, sa mga transaksyon, nagkapurundo, sa mga anak buhay, kadakol na wala ng trabaho, kadakol na kagurutom. Mamunik si mga naging mga pahayag ni dating Senador Alan Peter Cayetano kasudma ko sa iyang speech duman sa Nabua Convention Center sa loob ng Nabua National High School. Carlo. Yes, ma'am. Bakong readable, garo makusugon po. Pwedeng paluway-luwayon mo para madangog talaga. Okay. Sige. So yan si mga naging pahit ng dating Senador LC Cayetano kapatid kan sa pagbisita kan Sudma. And tama kasi sabi niya na ang Pilipinas talaga abundant kuta na, mayaman kuta na, alagad sabi niya napaduman lang kita sa mga tao. Pero uli nga ni sindawon yan, nagtatabang, ang gusto ko yung palusin ng Sudma, garabo ko man gusto na politiko, ang lamag talaga is more on richness. So, sinda, ang magkakaintindihan sa Sudma dumaan sa tripon-tripon na ito, purely pagtabang lang and sa kasidang politics. Although, sa Sudma, pinag-confirm naman ni dating Congressman Salvi Fortuno na siya talaga, sining man siya yung esposa ni si Congresswoman Josal, dahil na matapsok sa politika, pero pinag-endorser man garay ni Congressman
Salvio Fortuno, ang sayang junior na si Salvio Fortuno Jr. na madalagating board member. Sabi niya, Okay, Carlo. Hello, Carlo. Okay, naputol ano? Yan mga tugang ang Kalakawan. Okay, madali lang. Nagbalik si Carlo. Okay, Carlo? yes ma'am, naputol kita ma'am. Ang sabi lang ni Congressman Salvio Fortuno, daw nga kaming makagumday na mag-tapso kasi ang pinaka-rason, ang samong salud. Siya, si Congressman Salvio Fortuno, nagserdi o naggayaw sa politika sa loob ng 34 years. Yan, sabay-sabay ma'am, dahil sa radyo, pero sarap siyang politiko. Pero ang sabi niya, ang pinaka, kung magatong ka sa iya, aping urag-urag naman, kung mag-aarong pinatermino, mayo siyang na-receiving negative comment. Kasi ang attendance sa Kongreso, kung siya congressman, 100% complete. Ang mga pinagibo niyang mga edifisyo and mga pinasarnali, pinapakinabangan ng tao. And actually, ang sarungo niya na koleyo sa Nabua, magiging ng universidad. Ining Polytechnic University, Polytechnic College, ining CSP sa Nabua. Magiging university na yun, ma'am. Tigalataan lang si iba pang requirement, arog kang pag-offer ni mga doctorate courses. Pero on process na yan. And sarap pa, ang pagkikipag-iba niya sa tao, sa normal, normal na tao, kumbaga sarong civilian, sarong tios, gawa na sa inihapot ang pangalan ng Kongsal, ang inot na mabanggit sa kamarayan. Kaya yung man yun sa iyang, kumbaga, pinagdadara, pinag-istorya ng Sudma, and pinag-istorya ng Sudma, ma'am, kung paano siya nagkagong COVID. Tingnan si Ma'am Josal Fortuno. Kaya nagtao siyang pagirundum sa mga taga-Nabua, sa Kabus, in particular, na mas maging niya kung magsunod itong pinagpapalos ng standard protocols kang IATF kay Consul doon sa makapungot niya. Kung kamo makawarantin ng 14 días kasi sakto ma'am, kung nakawarantin siya, nag-birthday siya January 11. Ito na ang first time na nag-celebrate siya ng birthday na may bisita, pero dakulo ng regalong na-receive niya kasi by January 10 na po, nagluwas na si Congressman Josal Fortuno and duman siya na nag-desisyon kasi na mga gom na mag-lailo muna, di naman mag-imbitar ng mga bisita sa aning malikay ng transmission and duman siya nag-ulay-ulay din sa iyong pamilya na sa kanya na kahit po magpahinga sa politika. Kaya nabigla adangan ni kato si Govnix Villaferte kanaraman na siyang napiliin na mga gom na mag-rebel silang pwesto. Kaya si mga spekulasyon kang Sudma about sa pagtapos sa politika kang mga Fortuno, natulduhan na, malinaw si naging istorya kang Sudma yung Congressman Salvio Fortuno and isa yung akin na sanaan papakandidatuan bilang board member sa regional area. Ma'am, yan na muna sa kanyang informasyon. Bareta, halik ang Sudma naman sa Banuan nga nabuwa Camarines Sur, katakod kang pagbisita, kaya na magagum na Cayetano, siriman na pag-iribang mga congressman. Carlo, yes, ma'am. may nag-text igdi, kumusta na da ang Fortuno movement? Mayo kitang daw, ma'am, ang Fortuno movement, pero nailindam naman si Esperso na ibang ginigipo kang mga Fortuno, ano. Although, dahil presente kang sudma si Congresswoman Josal Fortuno, pero si sa iyang pagpapaabot ng kumbaga warm greeting sa mga bisita sa mga taga-Nabua na dahil man na gusto din naman sa Nabua, dahil na ginagampanan sa trabaho. Pero ma'am, ang pinag-asur ka ng grupo ni Congressman Salvio Fortuno, si Rimasang Esposa, na pagtanong ka rin yung yaon, yaon ang sendang bukas sa kinangharong, and kung may mga pangaipo, tulusin ng naaksyonan, yan si mga itinabot na informasyon sa Sugma, pagi ni dating Congressman na Salvio Fortuno. Dito lang kayo sa mga kaulay, dito nakakuha record sa iya kasi nagmamadali si Kongsal, ang tigla magkita oras. Mayroon yung mga appointment kasi sa mga politiko nagduruman, kaya sa iyang
tara kasudma, nag-abot lang ning nagkakasala mga 25 minutos or 20 minutos. Then after that, nagpag-abot ng grupo ni Cayetano, sabay naman siya nagbachitali. Oh, uya pa tabi Carlo ang text pigpapakusog si Mig sa ringkunada for congressman. Yan. Yes, ma'am. Ang tarupay ma'am sa sudma na sabi ni Congressman Salvi Fortuno na ang gobernador niya, si Governor Villafuerte, nagsiserve ng Camarines Sur, Tirang Banwaan, and may syudad. Pero kaya kung inin niya maging congressman, hindi sa kalimang distrito kang Camarines Sur, pero sa ng Banwaan niya, ang karong syudad, ang maserve. Bukod sa diyon, ang nihoras na matara kang ni Govig, kung ang kaso siya gumana sa Rinconada area, kumbaga ma'am, abundant, baka subo-subang nihoras na matara niya. Kasi ano pa daw ito yung ginigibo niya na pirang Banwaan ang sa iyong pinag-iserbihan bilang gobernador. And next step niya, mga congressman sa Rinconada area, pirang Banwaan lang yan, ma'am. Kaya sabi ni Congressman Salvi Fortuno, mas magayon ngayon kasi iningahubin pa, first niya kayo ni ang mga programa na mai-involve sa Rinconada area. Kaya mas magayon niya kung hubin niya ang mag-rebate ako. Kasi ako man kinaring ngayon sa kuyang pagkauning advice ko sa iya bilang sa iyang gadawang ama. Kaya siya, kaya man nga mabayaan kang i-govmix ang Rinconada area. So yan ma'am si mga naging pahayag ng sudma, mga malalaman na mga pahayag dikan sa mga dikan na mga pag-iligo sa politika. And siyempre si Congressman Salvi Fortuno. Yun ang sabi niya kasudma, kung gusto nito, siyempre pilihan na maray si mga leaders na kaikuan ibugtak sa posisyon na yan na matabang matid yung progress sa sarong sarong district. Yan sa pagiman ni Governor Mix Villafuerte. Ma'am, yan na muna po. Sa kuyang informasyon na pagkaga, ang baritat mo yan, patugatuya kang Rice 3-1 Kojic Soap, para sa 97.5 OK FM, ni si Carlo. Bangon Banwan Report. Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon, naghatod sa to sa oras na 25 minutos. Antes magalas 10 ning pagkaaga, mahanap buhay mo na po kami. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Fresh yung wais at mabango pa. Tanggal nakakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong fresh yung wais pa. 550 SRP na. Lemex na! Kawawang batay, lumuhini ka. Para doon ang salbay plema. May halamang muti, natural ng pampang.
tubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang tolak angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, Curemint at Lovens Drugstore. Ang tolak angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong latak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat po mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa, pasalubong ko ha. Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay. Magandang araw po. Ayon sa statistika ng pulisya, halos araw-araw may motor accident. Sanhin ang kakulangan sa ilaw o signal lights. Overspeeding, overtaking, lasing, at di sapat na kalaman sa batas trapiko. Ma, yaon si Papa. Ay, salamat. Bing, pasalubong ko. Atlantic Nutri-Slice. Wow, paborito ko yan. Salamat pa. Mwah. Hi, Gum. Hamot talaga kang agum. Sus, ng bola ka pa. Diyan na daw, makakana kita. Ay, huwag hayaang maghintay ng habang buhay ang iyong mga mahal sa buhay. Be a defensive and responsible driver. A drive safety reminder from Atlantic Bakery. Ito ang tunay. Kagat na.
Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Balik kita sa programang Bangon Banwaan. Siyempre pa, hindi lang po yan sa 97.5 OK FM. And BBN TV5 Naga, nakakakuban man niyo si Kuya Atan. Nagsakat man ko kang sa kuyang bitis. Bigla na lang nagbangon banwaan. Anyway mga tugang, sa oras na 16 minutos antes magalas 10 ning pagkaaga kung anong tapa ang report kan sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Nasa linya man ngunya si Hil de la Cruz. Hil, good morning. Okay, Olive, thank you very much. Maray na pagkaaga. Garo, kuyan kaman ngunyan, garo, binalos kaman ni Ron. Oo. Si Ron lang. Kaso kaya, Hil, may importante akong lakaw, nakimiting kita sa sarutang malaog igdi sa tuyang mga programa. Kaya nakimiting kita. And sabi ko, Ron, ikamo na niya ako. O, ngunyan man, may kalakawan man si Ron. Kaya ako man, give and take yan, Ang ara mo, Hil, ang kagayunan sa may partner sa programa, kung mayo si partner mo, ikaw mo na ang masalo. Arog man lang yan kayan. Sabi nga ni kayan, teamwork. Yes, yan ang pinakamaray. Basta nagkakaintindihan ka mo, mayong iwal, okay yan. Dahil lang magdiwal-diwal ang pagtatalikod. Yan lang. Yan, sa aki yan na sistema. Okay, Olive, dito sa tuyang dagdag na impormasyon ngunyan sa programa tanong niya na pagkaaga, kung matatandaan mo kasudma, pinag-aksyonan ninda dating Kapitan Boboy Salva kan Bagong Bayan SOR asin tangon yan sa runang pusog na na leader asin na opisyal kan Public Safety Office. Ito bagang reklamo kan mga para kakayod na driver, mga driver kan pampasahirong jeepney biyahing Naga Calabanga sa operator na itong reklamo ninda kan presensya asin pagiging kakumpetensya ninda kan mga kolorom na trimobile na naglalaog digdi sa Naga nagpipick up ning pasahero kan mga biyaheng Calabanga. Nakulaon da ang maray na kompetensya yan sa inda asin nakulaon na maray ang nawawara sa inda katagod kay niyong pagsalisi kay niyong mga trimobile. Malanganit ang sabi ninda kaming mga jeepney driver igwa nga ning mga barrier ang sa mga sasakyan samantalang ining mga kolorom na mga trimobile mayo ngayon yung mga barrier asin na nagsusunod sa health protocol na pinapasunod kan mga lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga pagin man ang mga kataray na mga banwaan. Ngunyan sa kan ini ipaabot kidating Kapitan Boboy Salva tulos-tulos na pinag-aksyonan ini yung kan Public Safety Office katabang an Traffic Enforcement Unit kan Naga City PNP na nagkagwasinda ning checkpoint diyan sa may parte kan boundary kang Naga Naga Kanaman. Asinta bako pa yan. Na tunugan man kan Highway Patrol Group kan Camarinesor na yung ani ning presensya kan mga trimobile kaya tulos-tulos man nagdalagan duman pala an Highway Patrol Group na human an nagsagibo ning checkpoint sa may parte kan Magaraw. Kaya duwang kayong checkpoint si pinagtaltagason na Sunodan. Na kinaugma kan mga para mga driver kay niyong biyahing Calabanga Naga. Kaya yan sabi nga ninda labi-labi ang pasasalamat ninda sa PSO maging man sa Highway Patrol Group asin man sa OKFM 97.5 Bangon OKFM dahil na ipaabot sa mga nanunungdan ang sa endang naging problema ngayon na dakulang kakompetensya
ang mga trimobile na yan na naglalog sa siyudad ng Naga na nakukuha kan sa indang mga pasahero. Kaya sabi ni dating Kapitan Buboy Salva, bakulang, saro, talagang tututukan indang ining reklamong ini. Saro pa nga ni sa Nano Tarantabi na pinagsabi kasi ni dating Kapitan Buboy na iniman mga jeepney na nagtiterminal digi sa may partikang Barlin. Na kung minsan dahil na naglalaog dyan sa northbound jeepney terminal, imbis na na-pick up naman lang dining pasahero sa may partikang Barlin, kung dyan naghaharat ang mga pasahero, dahil na minaagi sa northbound jeepney terminal, binadiretso na sa inyong destinasyon, papunta din man sa may partikang Kanaaman, Asinman, Magaraw. Asaraman ini sa indang pinagtutukan kasudma, pinaghiling maninda ang sitwasyon, taigwa man nagpaabot sa indang reklamo, katakot kan bagay na yan, na kung minsan naaraw mo ba kaya, kung araw ka na sistema kang gigibungkan mga jeepney drivers, mayong income ang northbound jeepney terminal, na dyan man lang nag-asa sa inda, ang maintenance kayan, as in, ang negosyong iyan. Kaya dahil garday na pigusunod ka na mga jeepney drivers, ini yung biyahe daang Kanaaman in Magaraw, na yaw na digdi, nag-pick up ng pasahero sa may party, kaya ini yung Barlin. Okay, ayan na tatawa niya ng action kasudma, kan mahigos na si dating Kapitan Buboy Salva, na tuyan talaga, pinagsagibo man yaman, ang reklamong yan. Malangani, takasudma palan, kan may pabutaan sa saya, sentimentong yan kan mga, kaya yung mga jeepney driver and operator, tulos-tulos yung mga pinaghanap ang mga leader transportasyon kan northbound jeepney terminal. Malangan takasudma, personal yung nakaulay si Mr. Didoy Avila, na kung saan na nakagwasin na ning dialogue, as ako na tatawandaan ning action. Malangani, nakabot niya sa radyo, kaya nga dapat matawan niya ning action. Kaya yan, labi-labi man ang pasasalamat kan mga driver, operator kang biyaheng Kalabanga, Naga, dahil nga kaning pinagsagibong aksyon yung mga autoridad tadig sa siyudad ng Naga para mapahatan man ang dakulao na kakompetisyon ng mga trimobile na nagsasalisi kan sa indang mga pasahero. Okay, Olivia, ito yung dagdag na informasyon. Ang balita kong iyan, dara sa indok kan Rice Coffee 1491+1, iniman si Hill de la Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat Hill de la Cruz sa dagdag na impormasyon. Tama man ang gadya, nagkaigwaning nga operasyon ang Public Safety Office igdi sa Laucan Syudad ng Naga. Ang grupo ni Sir Buboy Salva para maaksyonan ito pong mga kolorom na bihikulo na nagkakayod igdi sa laog ka na Syudad ng Naga. Anyway, kaulayon ta daw si Sir Buboy in connection po sa bagay na yan sa indang operasyon kasuudma. Okay, nasa linya na ngunyan si Sir Buboy. Sir Buboy, good morning po. Good morning, Ma'am Olive. Good morning po sa mga paradangog. Opo. Good morning sa kabos. Opo. Enot, congratulations po sa mabilis na aksyonin do kasuudma about po sa mga reklamo kana mga operator ng tricycle dyan po sa northbound terminal. Ano po sinaging aksyonin do kani Sir kasuudma? Opo, kasugma, Ma'am, timing si pag-apod sa kuya ni yaon na kong gayo dun sa terminal. Kinaulay ko po si Mr. Avila, si PIO Duman, nakiumapot kita kung ano ang talagang problema, tapos kinuha ko kung saan hali sa mga tricycle. Kaya pag-araman ko na hali ba lang pala sa Kalabanga, na kung saan out of line na sila. Ano po? Kasugma, pag na masagibo kami ng operasyon ko saan na mayong na nagpasay-basay ng mga biyahe duman. Sa kasarap ako. Daiman daw sir nakatunog. Ikaw po kita ning figure talaga duman si sa tuya pong chief kang traffic management center si Sir Arnold Fausto. Ikaw siyang pinapadara duman na traffic enforcer talaga. Ang traffic enforcer, tiga-ayudahan na lang po yung tropa na kung nag-traffic sila dahil sila makakadarakop na intero. Kaya nagigibo po kitang operation na dahil po yan dapat maaraman kang iba na bigla siya ng laugang operation. Rigmar na kupta. Yes ako nakakatunog po, nagkakawarara man. Pag nakakatunog, dahil mo na nagkakayod, palipot-lipot mo na ngaya kita, may operation. Ayun po. Opo.
Pero tabi, sige po. Una na pong ukto na maulay kami ni Sir Fausto. Tungkol dyan. Ano po sa iya kung ano pa mga kadagdagan na lakdang siya po nagkakabot ng traffic management, dapat makipag-coordinate kitang maray sa iya. Kaya riga ning marayan na dalagan lang sa tuyong operasyon. Opo. Sir Boboy, apwera po kana problema dyan po sa northbound terminal kan mga operator, mga driver na kung saan may naglalaog na ibang mga tagalugar, igdi po sa laogan syudad ning Naga. Apwera po kayan, igwa pa pong ibang lugar o ibang barangay, igdi sa laogan na syudad ning Naga ang nakaka-enkwentro kang arog kaya na problema? So far, magpungkitang ibang nakaabot na reklamo kung ano pa man na paabot sa opisina niya tungkol sa mga arugan. Ilang po ini yung hindan sa Kalabanga na apera po nga naman dati, balhabal lang din ang problema dyan. Ngunyan, ini pong tricycle na mismo. Kaya kinataypuan kung talagang abangan bayan, tabawal po talaga yung tao tugbay masinda. Sa kahirak mga pusahiro. Yes po. At least po nag-action ka mo sa mga hinaing mga reklamo kan sa tuyang mga driver igdi po sa laog ka na syudad ning Naga. Mapaiba po kita, kumusta na po itong mga bike lane na piga lalaag kang LGU Naga igdi po sa tuyang syudad? Igo po kitang dire-diretsong trabaho kayan dahil kaya ang sa kuya po kay Riba si nagkakabot kang Naga City Bike Board, si Erna Buboy Hernandez, sa iya pong tasking iyan, pag naglalakaw siya, nakakaiba po ako bilang kaibanan man ako sa bike board. Ganyan, palaog na po kita sa phase 2, ang kooperasyon lang po kang iraray kan mga may sariling auto, ang kaipuhan ta, kaya rig may patupad kang maray. Ngunyan may tigahaman po kami sigurong plano kung paano tayo yan magagamit na maray dahil man po gabagagabos na oras na ginagamit yan kang nagbibisikleta. Minsan may mga oras na namayod ng po bisikletang nadalagan dyan. Kaya yan po baga bako muna para sa bisikleta, kundi share the road na ina-upload. Kaya yan, nagagamit po yan. Kaso lang talagang kaipuhan talang pong striktuhan na maray dyan ang parking. Minsan ginigil pong parkingan kan ibang may mga four wheels, kinakaipuan kung ma-orient sindang maray, i-diseminar sa ang informasyon na yan talagang bawal. Yan po, bike lane iyan, dapat dire-diretso lang po dyan. Opo. Sangon yan po. Yes, sir. Sangon yan tabi, sir. Pirana pong bike lane, igdi sa laog kan syudad ning Naga ang napakaray na po nindo. Tapos po itong phase 1, mapuan po kitang phase 2. Tatulong phases po iyan, mapuan po kitang phase 2. Pinagahaman po ngunyan para sa phase 2. Kaya susunod pa po tuloy. Siyempre, nagkataon lang po nag-uran-uran. Ada itang mga gigibo yan. Makikipag-coordinate po kirari kita kay Sir Buboy Hernandez kung para duman po na rin talaga sa hiling ko po ngunyan, garo na itang mailalatag yan, medyo mauran-uran. Pero nakaready na po yan, ma'am. Opo. Salamat, Abi, Sir Boboy Salva, sa pagpa-onra na makauli ka ngunyan sa samuyang programa. Sige po. Salamat man, ma'am. Anytime po. Yan lang po kita. Okay po. Yan mga tugang si dating kapitan, aktibo ngunyan sa Public Safety Office, si Sir Boboy Salva. Ini may koneksyon sa ginibo nindang operasyon kasudma, dyan po sa northbound terminal na kung saan ang mga driver, mga operator kana tricycle igdi po sa laogan syudad ning Naga nagrereklamo huli po igwa pong mga taga ibang lugar ang naglalaog na mga kolorom igdi po sa satuyang syudad. Anyway, mga tugang 5 minutos ang test magalas 10. Nasa linya man ngunyan si Ernie Marfil. Ernie, good morning. Ay, good morning tabi. SM Oliver na aga po sa mga naghihinanyog. Madali na ang raffle sa kasurikuan kang mga member consumer idun sendang raffle ticket. Gabos na mga consumer na matitibay magbayad, pigturulo. October, November, December.
ang tinipunan ng datanganin maging updated sa pagnabayad de mahuri pag updated kaya pigtatawan ning raffle ticket kaya nakapigturulong pugol ang mga consumer kang kasurikuan lalo na itong mga matitibay magbayad sa due date na kalampas igusin ang ticket kaya pigpapatago to pigpabalidit naman ngunit itong kaputol itong stub ka na ticket na walat itong pungo yan pungo na walat sa kasuriko may name tapos cellphone number para sa Pizza This Baby, yun na ang raffle. Na Octave ni Tabi SM dati, December 16 ko ta si raffle. Pero na Octava, halatan pa ning sarong bill period kan last December, kaya may sarong pang period na si ibang nagpatakod. Tangani sa na magkakuryente, nagpalin na sa raffle ticket. Si mga konsumidores tabi yan kang kaso reko uno tabi ning. Iyo, SM na ibay asin updated bayad min bill sa kuryente. Kaya mahiling mo, makortaw ng kasurikuan. Dapat magbayad na may pandemya, tapos may bagyo. Pero updated sa mga kasuriko, tanabol, ang premyo na nagtatagagtag. Ang premyo, sagot ito mga conciliation practice, pero pidinan mahiling sa opisina kang kasurikuan, tarambak na, angkas na lang na 50, 30, 20, tapos pero 10 gismil, yan, consolation prices, yun naman ang aandam kan na kasurikuan, electric cooperative, para iduhol duman sa pidin manggana. Kaya bigahandaan naman ikang kasuriko. Pero Neng, ang pinakadakulang gaganahan pira? 50. Yan ang kagayunan dyan, mabayad ka lang na dai ka naglaps, may tsansa ka. Imaginin mo, tulo ang ticket mo. O kung nagpadara ka ng bill sa iba, nagpabayad ka sa imong mga ticket, pero di iba-validate. Primero dapat consumer ka. Member consumer ka kang kasurikuan, pero kung parabayad ka lang na may staff na pipirmahan mo, magiging valido yan. Saan sabi, dapat kung hindi ka consumer, ang kapangaran sa mo, intel dahil ka mag-receive kan prices, iduduhol kan management kan kasurikuan. Kaya amot-amot na kantidad, titipunon ang kasuriko para pambakal may mga motor so, nahihiling mo dyan ang mga prices tabi ning yung sa mga consolation prices ng mga appliances mga donor kan mga barkada kan na kasurikuan ang mga pampremyo tapos siyempre nagpaluwal ng kwartaan kasuriko mabayad sa mga gagana kaya ang sabi dapat kan consumer ang bill waldak diba bang anak mo mayo ka lang si claim staff o bagaman bago kan member bayad kapugol kan resibo magiging so yun ang pagbiram nun kang kasuriko sa madali na 19 pirang turog na lang itatao na ang renibong premium sa mga consumer. Yan tabi, SMS sa itong report din po, Sir Marfil. Salamat, Ernie Marfil. Nagdara sa to sa oras na eksaktong 10:00 ning pagkaaga. Speaking of kaso reko uno, uya mga tugang ang pinadara sa to kana opisyal na tagapagtaram kana kaso reko uno na si Sir Marbrina. Ang sabi igdi, uya, ang maugmang mamundo. Advisory kasureko uno, power service interruption schedule. January 15 sa aga and the 16, 2021. Please be informed that there will be a power service interruption on January 15, 2021 Friday from 9 a.m. to 5 p.m. Oy, huro halawig na brownout sa aga po ni mga tugang, 9 to 5 p.m. Reason, transfer of load from 5 MVA Sipocod Substation to 20 MVA Libmanan Substation and relocation of protective device at Bahay Libmanan. Affected areas, Feeder 12 and part of Feeder 5, Pasakaw, Tinalmod, San Antonio and Salvacion. And sa Libmanan, San Isidro, Malinaw, Tanag, Cambalidyo, Tinalmod, Nuevo, Tinalmod Viejo, Salvacion, Villadema, Villasocorro, Pag-uring Nuevo, Mambulo Nuevo, Duangnyog, Busak, Palong, Pag-uring Viejo, Tinangkihan, Bagakay, Mabini, Lubaluba, Sibuho, Palangon, Tampuhan, Bahaw, Sigamot, Bakal, Bigito Nuevo, Bigito Viejo,
udok, and bahay. Yan mga tugang ang affected area sa aga sa power interruption kan Kasureko 1. Sa petsa 16 mga tugang, aldawning Sabado, Uyaman, 8 a.m. to 5 p.m. Diyan man giraray po ini sa Kasureko 1. Reason, replacement of corroded and dilapidated conductor of feeder 4. Affected areas, Pasakaw, Entire Karanan, Hobo, Antipolo, Sarimaw, Macad, Dalupaon, Tilnak, part of Santa Rosa, and Del Norte. However, power will be restored anytime after work is completed. Yan mga tugang ha, hali po yan sa Kasureko 1 in connection po sa mangyayaring brownout sa aga and sa Sabado, petsa 16 kan bulan na Enero. 3 minutos makagang alas 10 ning pagkaaga, mahanap buhay mo na po kami. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit na disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na, mabibili sa mga butika. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka.
Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Balik kita sa programang Bangon Banwaan. 8 minutos makagang alas 10 ning pagkaaga. Padagos po kung nagantabay, igdi sa Bangon Banwaan. Igdi lang po yan sa 97.5 OKFM. And PBN TV5 Naga. Saro sa hahalat kan sa tuyang mga paraan tabay. Ang sa tuyang parafol ning AM, FM transistor radio. Madali lang. Ta papakarayin kuyatan, tabangi daw ko kuyatan, ta garubaga nagkawarara, niyo. Wait lang mga tugang ha, tama kita, paraful na kita, and maghanda na po sa satuyang mga paraan tabay. Ang aapudan po nindo 0995-049-7596 and sa Globe 0995-027-3997. Anong dudut-duton ko tabi igdi Kuya Noli? Daimang ko dyan nagdut-dut, nagduman ako pag abot ko, arog na kaiyan. Ala, siguro igwa igding nagtukaw. Ano yung mga tugang? Maparafol na po kami. Okay, sa sakuyang kahaputan, no arin po ang raffle draw kan Kasoreko 1. No arin ang raffle draw sa mga konsumidores ng kuryente kan Kasoreko 1. Sige daw, kung nagdangog mo sa report, kasoro subago ni Ernie Marfil. Lat mo na ha? Lat. Madali lang ha. Lat mo na. Dai po kamo mag-upload sa number ko. Duman po kamo sa number na pigtaomi po sa indo ang 0950-049-7596, 0995-027-3997. Okay, may caller na kita. Hello? Hello? Hello, good morning. Sisay po ni? Mamerto de Leon. Sir Mamerto de Leon kan? Santa Cruz Naga. Santa Cruz Naga. Okay, sir. Ano po ang sa imong kasimbagan? Petsa 19. Petsa 19. Opo. Enero 19, January 19, sir. Apo. Anyway, Sir Mamerto, permi ka po nagaantabay igdi sa samuyang mga programa? Aral daw po, aga hanggang to. Yes po. Ano po, nanggana ka naman po igdi sa mo? Dahil pa po, ma'am. Okay, sir. Sir Mamerto, salamat po sa padagos na pag-antabay igdi sa samuyang mga programa. And pasalamatan mo po ang satuyang sponsor. Maraming salamat po sa Cabral Bicolandia at sa OKFM. Opo. Salamat pong maray. Mag-igdi na lang po kamo sa samuyang istasyon at tubangan po kan Naga City Hospital sa 3rd floor kan Romero Building. Salamat po. Okay po. Salamat pong maray. Yan mga tugang ang satuyang nanggana ngunya na pagkaaga pasilon kung nagdadangog ka talaga sa samuyang mga programa, sa mga report kan samuyang pag-iriba sa luwas, makukuamo po ang pinakapasil na na simbag sa samuyang mga kahaputan. Ano yung mga tugang, sa oras na ini po, luway-luway na po akong mapaaram sa programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, nakaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez. And diyaw naman dyan si Kuya Noli Makawili and si Kuya Ernie Clidera. And ni Carlo Baldosa. And sa pangarangan sa kuyang partner na si Ron Enon, ako po si Oli Padubra, guys. Diyos marhay na pagkaagap. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-press